Y pobl bwysig yma heno yma, wrth gwrs, ydy Idris a Iestyn, a mae Iola yn mynd i ei cyflwyno nhw i chi. Ond cyn hynny, a diolch o galon i Iola, sydd wrth gwrs yn un o ferched Ceredigion yn wreiddiol, yn dod o Bow Street, ond bellach wedi ymgartrefi yn St Clair. Felly diolch yn ofnadwy i Iola am fod yma efo ni heddiw i arwain y noson, a mae Iola hefyd yn aelod brwd o Bwyllgor Barddas. Diolch i ti, Iola. Cyn i ni fynd at Iola, iddi hi eich arwain chi yn y noson yma, dyn ni jyst yn mynd i ddangos fideo bach hyfryd i chi. Gobeithio newch chi fwynhau hwn. Môr y mynydd, gan Dafydd John Pritchard. Mae'r llun mor agos heno, ac mae'r byd yn crwydro hyd y prom. Creadon chwir yn sibrwd fel yr haul, a chia id yw'r tonnau'n siffrwd yn y bae. A mil a mwy o straeon a anesion sydd i'w hadrodd a'i hailadrodd dechrau ha. A phawb yn chwilio'n astyd am ryw ffydd o hyd, fel plant a'i gwynau i fe'n ia. Mae'r llun mor agos heno, ond yr un yw'r pellter heddiw ac yfori. Does ond symud di symud y dŵr, a'r llun fan hyn yn newid dim o oes i oes. Mae'r tonnau'n llepian ac opaw o'n pell, a phobl hyd y prom yn cyfarch gwell. Dyna chi fideo bendigedig fel rhywun sy'n wastad yn cyfri mae merch o Ceredigion ydw i, byw yn Sir Gar nawr ac yn caru Sir Gar wrth gwrs, a mae wastad yr hireth na pan mi fi'n mynd lan hibo Aberporth ac edrych nôl a edrych mlaen teg at adre a teg at gyfeiriad Aberystwyth, a fi'n credu bod y gyfrol hon, ac yn sicr mae'r fideo yna a geiriau Dafydd John Pritchard a'r Pryfad Idris Reynolds wedi ei llefaru hi'n hyfryd iawn hefyd, yn sicr yn rhoi pwl o hireth. Fi wastad yn gweud, ar olygfa gyntaf o'n i moyn gweld ar ôl dod mas o'r cyfnod clo cyntaf yna, oedd mynd i'r tope yna i edrych draw dros Llanrystyd a draw teg at y môr yn Aberystwyth. Felly, croeso mawr, croeso i'r Lansiad y gyfrol hon. Dwi ddim wedi bod yn rhwydd i wneud lansiadau yn y cyfnod hyn, ond chwarae teg i Barddas, maen nhw wedi llwyddo, mae cyhoeddwyr wedi llwyddo trwy bopeth. Dyw Covid ddim wedi trechu yn diwylliant ni, ac yn sicr ddim wedi trechu ni o ran y cynnyrch i ni dal wedi gallu i gynhyrchu yn ystod y cyfnod heriol hwn. A dyma hi, Rhwng Teifi, Dyfi a'r Don. Mae'n gyfrol bendigedig. Wi eisiau eich cyflwyno chi nawr i'r Pryfad Idris Reynolds ac Iestyn Hughes, ffotograffydd Iestyn Hughes ac Idris wedi rhoid y flodeugerdd yma at ei gilydd. 20 o feirdd, 20 o gerddi. Ond cyn yna, wi eisiau cyflwyno Geraint a Wen Teifi sydd yma heno. Geraint, neu ofyn i ti gyntaf i esbonio beth yw'r drefn heno o ran os di bobl eisiau i ffrynu hi, mae hi newydd gyrraedd y siopau llyfrau wrth gwrs. Beth yw'r cynigion heno draw na dy ti yn Aberteifi?
Reit, wel, diolch yn fawr iawn. Wel, mae'n fraint i fod yn rhan o Lansiad fel hyn. Mae'r tro cyntaf ni wedi gwneud Lansiad ar system fel hyn, fel arfer maen nhw'n y siop, ond wrth gwrs mae amodau'n wahanol nawr. Beth ni wedi wneud yn awen Teifi fan hyn, am wsnos i ni'n cynnig gostyngiad o 10% bant o holl gyhoeddiadau barddas sydd ar yn gwefan. Gobeithio wneud falle bach mwy hwylus i bawb i fynd at hwnna, gan bod y siop ar hyn o bryd ar glo am y bythefnos nesaf, ond hefyd byddwch chi'n gallu cysylltu trwy ffôn neu e-bost, neu fel fi'n gweud ar y safle we, allwn ni bostio fe i chi, neu wneud click and collect fel fi'n dweud wrth y drws. So na'r cynigion stan ni am y llyfr hyfryd hwn, a fel fi'n gweud mae'r 10% bydd hwnna am yr wsnos o dechrau o hanner 7 heno. Ni bargen yn ymyd y cardis. A i ni egluro fan hyn, wy'n gwybod o'n i'n bwriadu yn wreiddiol yn ysgil anffodus i ni wedi gael ar ddechrau'r sesiwn yma. Fi'n credu i bobl i gysylltu at ei geraint trwy'r Q&A ar y gwaelod fan hyn yn hytrach na'r chat. Fi'n credu falle bod yna modd i reoli yr hyn a monitro'r hyn sy'n dod trwy'r Q&A yn haws, dwi'n meddwl, o dan yr amgylchiadau yma. Mae Zoom yn fendigedig, dwi'n meddwl, caniatáu ni popeth, ond wrth gwrs mae yna'r ochr negyddol mae fel sydd wedi dangos enw, felly ymddeiriadau am hynny unwaith eto i bawb ohonoch chi. 77 erbyn hyn ohonoch chi sy'n gwylio ar hyn o bryd, a croeso mawr i chi. Gael ddechrau trwy groesawu chi felly Idris a Iestyn. Idris, gael ofyn i chi'n gyntaf, oedd hon siŵr fod yn dipyn o dasg yn dod yn yr ystyr siwt o'ch chi'n mynd i ddewis y 20, achos fi'n gwybod bod yna dipyn o ddewis o ran cerddi, o ran amrywiaeth, o ran yn ddaearyddol yng Ngheredigion. Mae'n sir fawr yn ddaearyddol a beirdd bendigedig ym mhob cwr y chornel ohoni hi. Siwr eithaf chi ati i benderfynu lle wy'n dechrau fan hyn a siwt o'ch chi'n mynd ati o safbwynt ychwynu hefyd, os oedd angen gwneud? Wel, mae Ceredigion wrth gwrs yn enwog am ei golygfeydd, am ei thrydarthwch naturiol ac am ei beirdd. A'r dasg bleserus ges i gan barddas oedd dod ar ddoi yn hyd a dod ar gyfrol ma mas o 20 cerdd gan 20 bardd gwahanol yn dathlu tirwedd Ceredigion, oedd hwnnw yn ddiwylliannol, yn ddaearyddol, yn wleidyddol, yn ieithyddol ta beth. Gai bwysleisio yna dewis personol oedd e. Oedd y cerddi bron yn ddieithriad yn meddwl i, ond wedi wneud argraff arna i rhywbryd yn y gorffennol, a mater oedd i wedyn o fynd i lyfrgell y cof i galw nhw nôl a wedyn cael gafel yn dyn nhw yn gyfrolau y beirdd. O'n i'n gwylio am amrywiaeth, wrth gwrs, mae ydych chi amrywiaeth tirwedd, ydych chi arfordir, ydych chi'r mynyddoedd, a ydych chi'r dyffryn Teifi yn y de ddwyren. Ac hefyd o'n i'n trio cael amrywiaeth lleisiau, yr profiadol, a'r ifanc, y gobeithiol, a'r hiraethus, y llon, y lleddf, a'r caill a'r hyd i adlewyrchu'r amrywiaeth yn yr golygfeydd. O'ch chi'n sôn am llyfrgell y co, a wy'n siŵr bod ni'n lyfrgell helaeth iawn. Mi o'n nhw gyd yn llamu i'r meddwl, o'n nhw? Wel, o'n nhw na yn y cefn, yn sicr. O'n nhw'n dod nôl un ag un, a o'n i'n meddwl na, mae hwnna mynd i fod yn gerdd ardderchog ar gyfer y gyfrol. A wy'n siŵr bod hynny wedi bod yn fraint o ran y beirdd hefyd. A hynny wedi bod yn fraint fawr, wy'n siŵr y beirdd sy'n cael ei dewis hefyd bod chi Idris wedi, bod nhw yn eich cof chi, a'ch bod chi wedi rhoi y fraint hyn, wy'n siŵr. Iestyn, mae ffotograffydd, a fi'n gwybod mae hyn wedi bod yn gyfnod anodd, ac wrth gwrs y bwriad fan hyn oedd cyhoeddi'r gyfrol yma ar gyfer Steddfod Ceredigion, wrth gwrs, y brifwyl yng Ngheredigion. A gyda llaw, fe fydd cadeirydd y Pwyllgor Gwaith ar Eisteddfod Elin Jones yn ymuno â ni cyn diwedd y sesiwn hyn i fi gweithio chi. Y bwriad ar gyfer y Steddfod yn Tregaron, wy'n gwybod ni gyd yn edrych ymlaen yn ofnadw ar ei chyfer i nawr. Wy'n gwybod erbyn 2022, bydd hi ddim yn Steddfod sydet, mi fydd hi'n Steddfod, bydd yn sicr, pan o'ch chi'n sôn am llyfrgell y co, Idris, fe fydd Steddfod Ceredigion yn Tregaron, mi fydd pawb yn cofio hi, achos byddwn ni wedi aros cyhyd amdani hi. Ond gyda
cerdd, Iestyn, shwt ych chi'n mynd ati felly, achos un delwedd neu cwpl o ddelwedd, i chi'n cael I dewis ar gyfer cerdd gyfan, a weithiau mae'n amrywiol themau yn y cerddi hynny. Pa mor anodd oedd hynny? Wel, oedd dipyn bach yn anodd, ond be nes I oedd oherwydd, pan geisir gwahoddiad I gynnig lluniau ar gyfer y gyfrol, nes I fynd trwy'n archifau I gyd, achos oedden ni'n gwybod bydd yna byth obaith I dynnu lluniau ffres I bob un o'r cerddi. Mae rhai ohonyn nhw, os darllenwch chi nhw, maen nhw'n wneud â reira, a mae yna bellteroedd mawr wedyn. Oedden ni'n gwybod bod rhaid troi at yr archifau, achos mae gen I filoedd ar filoedd o lluniau o Ceredigion am ryw reswm. Ac a wedyn mi ddaeth alaw mai heibio'r tŷ a mi nes I diflasu hi am oriau yn dangos fy netholiad I o lluniau oedden ni'n credu oedd yn ffitio. Ac oedd hi'n reit hapus efo hynna, ond oedd hynna'n gadael nifer o lluniau oedd angen I tynnu o'r newydd. A dyna lle ddoth yr anhawster mewn difri oherwydd mi ddoth y cyfnod clo. Ac oedd yr amser I allu tynnu pethau o'r newydd yn y Gwanwyn, achos o'n I isio lluniau neis o Ceredigion, nid rhyw bethau diflas yn mis Hydref. Mi ddoth y clo I lawr ac o'n I methu gorffan am sbel. Felly fe ges I fwy a mwy o amser I feddwl, a meddwl yn ddyfnach ac yn mwy dwys, a darllen y cerddi drosodd a throsodd. A felly fi ddaru'r beth fy netholiad I newid yn sylweddol o beth o'n i'n meddwl fydda ar y dechrau I beth oedd o ar y diwedd. Ac mi oedd yn anodd dewis un neu hyd yn oed mwy nag un delwyr. Ond lefynu wedyn I ala mai yn wasg ag Idris a'r dryfunydd Elgan Griffiths I weld be oedd yn ffitio, sut oedden nhw'n teimlo am y peth. Ie. Idris, mae'n dderyn bach yn gweithio I bod chi ddim wastad yn gwerthfawrogi falle y gerdd a llun gyda hi yn ôl beth dwi wedi ddeall. Wel, o'n i'n beirniadu yn sydfod mewn Crwchog blynyddoedd yn ôl, a oedd y bardd buddigol wedi ela cerddi mewn am Sir Benfro, gerddi hyfryd, a wedi rhoi lluniau gyda'r cerddi. A wy'n cofio mynd i'r llwyfan a'i gyrryddu fe, a dweud na cyfrifoldeb y bardd oedd I roi'r darluniau I ni. Mae'r lluniau gorau ar y radio fel petai, a oedd e ddim fod dibynnu ar y camera. Ond wedi gweld cyfraniad Iestyn Hughes i'r llyfr hyn, mae rhaid I fi ail ystyried yn meddwl. Mae'n cyfoethogi'r gyfrol yn rhyfeddol. Mae'r cerddi'n cerdded law yn lluniau'r cerddi yn cerdded law yn llaw gyda'i gilydd, a gweud y gwir, maen nhw'n delinegion bach. A hefyd, gen I dalu teirnged i'r dylunidd Elgan Griffiths a mi roi nhw mas. Mae'n wledd i'r llygad, a gweud y gwir. Mae'n hynod o liwgar, yn dydy, mae rai fi weid, ac mae'n atyniadol iawn, ac yn gyfrol bendigedig fel anreg os gai ddweud hefyd. O ran, o'ch chi'n sôn am ddewis y beirdd, pa mor bwysig oedd I bod chi'n rhoi llwyfan fan hyn hefyd rhwng y cloriau yma i'r genhedlaeth iau a'r rhai sy'n datblygu ar hyn o bryd? Wel, oedd hi'n bwysig iawn bod amrywiaeth o leisiau profiadol a'r ifanc de. Pob math o leisiau. O'n i'n awyddus iawn I roi llwyfan I rai ifanc, achos I ni wedi cael 2 blodeugerdd o gerddi am Ceredigion o blaen. Blodeugerdd ardderchog y T. Llew Jones yn y 60au, Delyn Ebenezer yn y ganrif hon. A o'n I ddim am ddyblygu ar beth oedd yn y blodeugerdd ni de. Felly, does dim o Rhoshelig yma, does dim o Dreshaeth Cynnan, does dim o Teifi Llydysil Cynnan, a T. Gwyn Jones o Straphyr. O'n I am gyflwyno lleisiau ifanc i'r gyfrol. A mae digon ohonyn nhw I cael. A gallu gweld y llyged y beirdd yn dadansoddi'r sir mewn modd gwahanol hefyd, achos mae'n sir gyfoethog, ond amrywiol iawn hefyd Idris. Odi, a hefyd mae'n newid trwy'r amser. Mae yna lot o wahaniaeth rhwng Ceredigion W. J. Griffith a Ceredigion Megan Lewis.
Felly, i estyn o ran hynny, chymod fy rhai cerddi, mae'n hawdd gweld y ddelwedd yn dywi, ond falle bod yna rhai cerddi lle does na ddim llun neu does na ddim byd i'w weld. Ac eithaf chi broblem fel ni, hynny yw bod chi'n methu mynd a gweld y ddelwedd yna? Yn union, oedd hi'n dipyn o challenge efo rhai o'r cerddi. Nid yn unig oherwydd y cyfyngiadau mae'n teithio a chwilio am y golygfeydd, ond mae jyst defnyddio'r term tirwedd ddiwylliannol. A wedyn, tydi bob cerdd ddim yn llythrenol i le nag di. So ydych chi'n chwilio wedyn am beth sydd na'n y gerdd. Ac efallai bod nhw'n cyfeirio at rhywbeth hollol wahanol yn y marn ni. Felly, i'r tirlun lle mae'r gerdd wedi lleoli, mae yna neges yn y cerddi. Felly, so mynd â chi tu allan i'r amgylchfyd gweledol tirwedd wrth i chi dreifio a heibio. Felly. Ond mae'n anodd rhoi rhywbeth sydd ddim yn bodoli mewn llun. Fel enghraifft, y trac tren rhwng Aberystwyth i Caerfyrddin. Fel ni'n dweud, nes i newid y ffordd o'n i'n meddwl am bethau. Ar y dechrau, oeddwn i'n rhoi bob math o traciau i mewn yn eri platfform 1 ac yn y blaen. A wedyn nes i sylweddoli, hyn ddim yn gweithio o gwbl. A wedyn Marian wraig a fi'n gerdded milltirodd ar milltirodd o'r sawl diwrnod ar hyd rhai o'r hen dracia ac yn tynnu lluniau. Mae'r llun megis y lôn goed, ond dyna lle oedd y trac mewn un man reiddiol. Ie. Os o'n i ganolbwyntio falle ar ddwy gerdd, wy'n gwybod bod ni'n mynd i gweld mwy o'r cerddi trwy gyfrwng lluniau fideo yn y man hefyd. Os drychwn ni'n gyntaf falle ar angladdau Llambed, Dafydd Lloyd Jones, fi'n gwybod bod Alaw, gynnon ni ddwy Alaw yn barddas ar Alawon, felly bod Alaw Griffiths yn bwriadu hi roi hi ar y sgrin i ni nawr mwyn i ni gallu i gweld hi, a dyma hi'n dod, angladdau Llambed. Felly, dryswch chi chydig bach o'r cefndir i fi gyntaf, pam dewisoch chi gerdd Dafydd Lloyd Jones a hon yn benodol? Wel, fi oedd sy'n aelod o ddosbarth yn Llambed am ryw 15 mlynedd, bron sgwad y ganrif, a wedd Dafydd Lloyd Jones yn un o'r aelodau yn y dosbarth, a oedd yr aelodau'n cael tasgau i wneud bob wythnos, tasg benodol, a bydde fe bob amser yn sgwennu can. A oedd hi ganeuon yn uchafbwynt yr dosbarth bron bob tro, achos oedd y hiwmor crafog i gael a iaith goes, a mae hon yn un o'r goreuon. Mae'n adlewyrchu'r newid sydd mhatrwm bywyd, fel mae angladdau newid. Ac wedi newid yn y cyfnod hyn eto, o'ch chi'n sôn gyda bod y sir yn symud, y Ceredigion yn newid, ac yn sicr mae tre Llambed yn newid, a mae pob un ardal wedi gofod newid yn ystod y flwyddyn eithriadol ddiwethaf yma hefyd yn dydi, ac angladdau yn un o'r pethau yna am o'n i, le mae rhywun sydd wedi gwedd newid yn dydi. Ond oedd hon wedi sgwennu cyn yr angladdau Covid. Oedd. Ond pryd eithaf chi lawr felly Estyn o ran eithaf chi Lambed i dynnu'r lluniau felly? Doedd o'n un o'r... Nes i benderfynu mod gen i hawl i deithio hefo gwaith. O'n i wedi bod yn hynna'n ynysu am sbel hir. Ac oedd rhaid i fi fynd i nifer o lefydd i gwblhau y gyfrol. A Llanbed oedd y lle ola. Ac mae'r gerdd yn llawn hiwmor, ond mae'n rhaid cyfadda, doedd hi ddim yn hawdd iawn ffendio rhywbeth efo hiwmor i fynd efo'r rhan llun, i fynd efo'r gerdd. Ac yn sydyn reit, fel oedd hi'n dechrau torri'n nghalon, dyma fi'n gweld y garreg fedd yma efo'r cennin Pedr, ond mae'r cen llachar melyn yma yn tyfu dros y blodau, fel sy'n dod ar bywyd, fel sy'n dod ar gwanwyn i'r garreg fedd yna. Ac wrth sgiwio rownd dipyn bach, dwi wedi cael llun, dwi'n hoff iawn ohono fo. Ac mae o'n dod o Llanbed sydd yn help, mae'n debyg. Ac oedden ni'n meddwl mod i wedi cael llun oedd yn ffitio efo pyn bach o hiwmor, ac yn y siop yr trefnwr angladdau, oedden ni'n meddwl mod i wedi gweld poster oedd yn dweud bod yna sale
poster yn y ffenest. A ddys i ddod adra a meddwl, fydd hwn yn ddoniol i fynd efo'r gerdd, ond erbyn gweld nid sel oedd yn dweud. Oedd y tu ôl i ffram, da chi'n gwybod? So ni'n methu darllen bob llythyrau yn iawn. Ond rhywbeth i wneud â cymdeithas yr trefnwyr angladdau, efo gen enw certificate neu rhywbeth. Iawn. Felly sy'n sel efo'r trefnwyr angladdau efo gwylym Price o'i fab yn Llambed. Os o'n i mlaen i'r un nesaf felly, llygaid John Roderick Rhys. O'n i'n sôn gynnau Idris yn dod ni, chybod, ynglyn â eich amrywiaeth chi, ac yn amlwg mae yna falans yna rhwng y genedlaeth iau, ac yn sicr byddech chi ddim wedi gallu cael cyfrol am Ceredigion heb y prifar John Roderick Rhys. A dyma ni llygaid. Ie, Idris, felly llygaid dywyswch chi. Mae fe'n disgrifio yr ardal fel wedi yn ei amser e. Mae'n hollol wahanol erbyn hyn. Mae'r Cymru wedi symud mas a'r bobl estron wedi symud mewn a wedi sefydlu a oedd e'n falch iawn i gweld nhw yn symud mewn neu fydde'r tai yn fyrddynod. Ond maen nhw wedi dod a bywyd i'r mynydd bach, oedd e'n teimlo. Oedd yna feirniadaeth fawr arno fe ar y pryd, ond oedd e'n siarad fel person, oedd e'n dal i fyw yn yr ardal. Mhen uwch. Felly, Iestyn, sut oedd yn mynd o gwmpas hon felly? Wel, Ys i at y mynydd bach, 2 gwaith, a 2 waith pryn oedd modd sefyll yna, y gwynt mor gry. A nes i droi nôl at y gerdd a penderfynu na, be dwi'n mynd i fynd ar ei ôl ydy dwylo estron yn trin gwlan a lledr, crasu bara, gwadnu a chlocsio ac yn y blaen. Ac dyma'r unig ddydd sydd ddim yn dod o Ceredigion, mae'n bron yng Ceredigion, sef grydd sydd yn gweithio yn Machynlleth. Ac mae o'n croen tywyll a Rostafarian ydi o. Ac oeddwn i'n meddwl bod weld o wrth ei grefft yn atab y gerdd yn berffaith. Ac mod i'n gwybod bod ni wedi mynd chydig bach allan o'r sir ar gyfer y llun, dwi'n meddwl bod y neges yn y llun a'r gerdd mor gry, oedd rhaid dewis y llun yma, dwi'n credu. Ydy, mae'n hynod o drawiadol yn dydy. Mae'n rhaid cyfaddau. Mae'n ydy. Felly, llygaid John Roderick Rhys. Ac ni'n mynd i ganolbwyntio falle, achos wi'n gwybod mae yna sawl fideo, welon ni fideo bendigedig ar ddechrau sesiwn nawr, sydd hefyd ar y cyfryngau cymdeithasol gyda llaw wedi gweld i ar Twitter, os ych chi'n ar trydar fyd heddi hefyd yn bendigedig. Os ewn ni mlaen i, o'n i sôn am yr feirdd iau, y genhedlaeth iau Megan Eleni Lewis, arfordir, felly newn ni wylio'r fideo yma gyntaf, sori, fi'n rhoi tipyn o bwysau ar alaw fan hyn nawr, fi'n mynd i roi llawer o fwlch rhwng yr eitem diwetha. Os welwn ni'r fideo arfordir Megan Eleni Lewis, a wedyn mi bigwn ni fyny a mi drafodwn ni ar ôl i gweld i. Dyn ni ddim yn ei chlywed. Os rhywun arall ddim yn ei chlywed, dydw i ddim yn ei chlywed. Ni drio unwaith eto. Arfordir. Ei chlywed nes o bell yn chwerthin gyda'i chrew. Ei llais yn gyllell trwy wynt y môr. Safwn unai yno, yn gwrthod symud, yn gwrthod coelio bod hon na'i north ffes drud, yn gwarafin brof y mebyd. Syllais arni, pwyso nes at destun ei sbri. Traeth wallog, cwarter milltir. What does that even mean? Jungle o lythrennau, cawdel ar bostyn pren. 2 lwybr oedd, 2 ddewis yn oesoesoedd, i lawr yr traeth yn dawel, yn ddall, yn ddiddeall, ymddiheirio mwy neu lai am drybini dybryd ein bod.
Cyn oedi ar y tir draw I glicio, tapio, postio'r profiad ar byrth y we. Dyma'r stwff sy'n tanio'r dydd. Llwybr serthach oedd y llall, yn adreddu'n dryllog tua'r glogwyn, lle byddai'n rhai dringo, chwysu, cydio yn y cerrig llac I ddangos I hon a'i chryw. Bod y tonnau'n dal I dorri ar dyraeth ein hiaith islaw. Dal ati wedyn dros y twyni, heibio'r dibyn a theimlo'r hesg yn gwain hanesion, yn rhaffau praff am ein coesau. Lle daw hithau trwy'r heli I holi pwy'n union oedd y brenin a seithenyn a'i strach. Oddi yno ei tywys gan bwyll bach, yn grywied bodlon parod, hyd y lôn I lawr i'r sarn, lle daw hithau yn ei selfie I ryfeddu at yr iddyn dofn y boncyffion brau. Dau lwybr oedd, dau ddewis yn oesoedd. Oedais, cyn mentro ati, roedd hon yn heiddi gwybod nad yn oedd ddangos y ffordd y Mae'r arwyddion, ond dangos hefyd ein llwybrau, ein hanes anholion. A dyna ni Megan Elennid Lewis, hyfryd iawn, a chi'n sôn yn flaenorol, Idris, am y gobeith yn de, ar lleisiau ffres, ac arbennig iawn yn dydi? Mae'n llais ifanc hyderus, a hefyd mae'n rhoi bys ar y tensiynau sy'n brigo o dro I dro yn y Ceredigion gyfos rhwng dwy iaith a rhwng dwy ffordd o fyw. A mae yna arwyddbyst yn y gerdd, a'r arwyddbyst yn dangos y ffordd yn glir I ni'r Cymru Gymraeg, ffordd I fynd I fod yn hyderus ac I sefyll yn gadarn dros yn hawliau. Digwydd gweld y gerdd yn sy'n cylchgrawn golwg, am hell cyn bod fi'n gwybod bod fi'n dewis cerddi ar gyfer y blodeugerdd yma, a fi oedd rhaid mynd nôl wedyn I gael gafer yn ddi yn ôl cylchgronau golwg. Mae'n gerdd ardderchog. A gweld, a sawl un Idris wedi gwneud I marc a wedi cael tipyn o lwyddiant gyda'r ffermwyr ifanc yng Ceredigion, os gai ddweud hefyd. Chi'n bod Megan un ohonyn nhw, Endaf Griffiths hefyd, wy'n gwybod bod y bar nesaf Estyn Tain, do'n I at Estyn Tain yn y man, felly ddim wedi bod yn cystadlu dan Ceredigion, ond yn sicr wedi gwneud I farc hefyd yn ystafodau hynny, a hynny wedi bod o help iddyn nhw am hwnni hefyd yn datblygu crefft. Ni'n awyddus iawn I dal I teyrnged i'r ffermwyr ifanc, achos maen nhw wedi gwneud cyfraniad aruthrol yn Ceredigion I gadw'r ieuenctid yn ei ardalodd a'i gadw nhw'n Gymraeg, I iaith. A mae yna ddwy gerdd. Mae un da Gillian Jones, emyn I glwb ffermwyr ifanc Llanwennog, a mae yna ddoi englyn hefyd gyda Dylan Iorwerth i'r mudiad ffermwyr ifanc yn y gyfrol. Mae'n bwysig cael I teyrnged I sefydliadau Ceredigion hefyd fel y clwbiau ffermwyr ifanc te. A nifer o bethau erioed. Estyn, y ddelwedd ar gyfer arfordir, allech chi fod wedi mynd I sawl cyfeiriad yma, ni'n sôn am sawl llwybr a'r amrywiol lwybrau yn y gerdd. Be ddiwisoch chi? Efo arfordir, wel, yr union fan sydd yn y gerdd. Mae'n un o'n hoff lefydd fi. Wedyn, pan welis i'r gerdd y fan wreiddiol yn golwg neu lle bynnag oedd hi, o'n i'n meddwl, waw, mae hwnna'n dweud rhywbeth wrtho fi achos bod o mor lleol I fi ac yn un o'r llefydd hyfryta. Gweld I fan hyn, ie. Ac digwydd bod tua'r un adag a ymddangosodd y gerdd, oedden ni wedi bod yn cerdded ar ddiwrnod poeth eithriadol ar hyd y llwybr. Ac mi oedd na digwydd bod, oedd na gryw o bobl o'r canolbarth Lloegr, pobl amrywiol iawn, ac oedden nhw'n cerdded ar y llwybr ac yn holi ni.
nid yn y ffordd mae pobl yn cael eu holi yn y gerdd, ond mewn ffordd neis iawn. Ie. Ac oedd hynna'n rhywbeth yn clicio yn y meddwl, ac nes i ddethol wedyn un o'r lluniau, amryw luniau sydd gen i. Da ni reit, mae'r llun yma, os ga i ddweud, os welwch chi ar y sgrin, diolch am roi o fyny, mae yna arwydd-bost yn mynd i'r chwith. Wel, mae'r arwydd-bost yna yn arwain rhywun, pe bai rhywun yn gallu gweld, ar hyd y sarn wallog sydd yn y gerdd. Felly, mae yna rhywbeth subtle iawn yn mynd ymlaen yn y ffordd mae Elgan wedi gosod rheina. Mae'r arwydd yna yn eich arwain chi allan ar hyd y sarn. Bendigedig. Atgoffa chi ar y pwynt hyn hefyd am Geraint James. Os ych chi eisiau prynu'r gyfrol heno, a'i bach i hi heno, mae e'n fargen 12.95 i gysylltu. Wi'n credu bod ni'n mynd i lynu nawr at yr Q&A sydd ar y gwylod yn ytrach na'r chat, felly mae Geraint dal gyda ni. So byddwn ni'n mynd i sôn amdano fe, Iestyn Tain, wedi treulio cyfnod yn ystod i gyfnod pan oedd e'n fyfyriwr, fi'n cymryd, os dwi'n iawn fyna, yn Aberystwyth, cyrraedd Aber, gadael Aber. Felly gen i glywed Iestyn Tain nawr yn darllen i gerdd. Mae gen i ddwy gerdd yn y flodeugerdd rhwng Teifi, Dyfi a'r Don, a dwi'n ddiolchgar am y cyfle gael i rhannu nhw fama, a diolch i Idris am ei dewis nhw. A fel mae'n digwydd, y ddwy gerdd sydd wedi cael ei dewis ydy cerdd gyntaf a cherdd ola fy ail gyfrol i o gerddi, sef Ar Adain. A be ydy'r gyfrol honno ydy cofnod, os liciwch chi, o fy nghyfnod i fel myfyriwr yn Aberystwyth am 2 blynedd. A fel sawl un, dwi'n meddwl wrth edrych yn ôl ar ei cyfnod yn y brifysgol, yn ei trefi brifysgol, dwi'n meddwl y gall hwnna fod yn rhywbeth chwerwfelus iawn, rhywle sydd yn gyfarwydd dros ben, ond eto yn rhywle sydd yn bell o lle da ni erbyn hyn mewn bywyd falle, ond hefyd o ran y profiad o fod yno, mae hyn yn wir i fi yn benodol. Dwi'n gallu cofio rhai o gofnodau hapusa mywyd yn Aberystwyth, ond hefyd rhai o yr adegau mwy isel, mwy tywyll falle. A y gerdd dwi'n mynd i ddarllen ydy cerdd gyntaf Ar Adain, sef Cyrraedd Aber. A beth sydd yma ydy profiad wrth gyrraedd yn ôl i Aber ar ôl cyfnod i ffwrdd. Cyrraedd rwla sydd yn gartra ac yn gysur ac yn groeso yn aml iawn, ond yn yr achlysur yma ffeindio y tŷ yn wag, neb di bod yn y tŷ ers gyfnod hir, a jyst teimlo'n rhyfeddol o unig a deud y gwir. Felly Cyrraedd Aber ydy hon. Cyrraedd Aber a pharcio'r car, llafnau gwydr ar y gwynt. Yr un yw'r plant a'r risiau'r capel, yr un yw'r sgyrsiau wrth y drws, yr un yw'r môr a'r adar man, yr un yw'r dyn a'i gan yn siffrwd tywod hyd y pafin. Yr un yw'r gwely oer a'r gegin, a'r daith o un neu'r llall a'r disgwyl. A dyna ni Iestyn Tain ac yn sôn Cyrraedd Aber ac yna mae Gadael Aber ar y dudalen draw. Wedi dewis 2 gerdd ac yn amlwg Iestyn yn hynod o falch, a ni'n teimlo'r balchder bod chi wedi dewis y 2 hon, Idris. Odi, maen nhw'n ffilio i gyfrol y gwir wir. Mae'n dechrau gyda Cyrraedd Aber a gorffen gyda Gadael Aber, a o'n i'n teimlo bod nhw'n mwy neu lai yn un gerdd, ar oes i'n aberthu'r rhyddid o'i rhoi nhw at ei gilydd i bontio'r cyfnod yn Aber. A mae e hefyd yn cynrychioli gwahanol genedlaethau fyfyrwyr sydd wedi paso drwy Aber ar eu taith addysgol. Allwch chi fynd nôl i'r 80au, daeth Myrddin ap Dafydd, Iwan Llwyd, Dylan Iorwerth, wedyn ddarach, gyda chi Eirig Salisbury, Hywel Griffiths, Osian Rhys a Owen Rhys, a nawr, mae da ni Iestyn Tain, Henda Griffiths
Mae gan Lewis hefyd yn paso trwy Aber ar ei taith y ddysgol. A Iestyn, Rhyw Penglais yn gorfod bod yna? Oedd, oeddwn i'n meddwl, oedd y llun yma sydd ar yr, efallai fyd ar gael ei roi ar y sgrin, dwi ddim yn siŵr na i drio dangos os ydych chi'n gallu gweld. A dudalen 34 ydi cyrraedd Aber, ie. A dyna chi gadael Aber. Wedyn, hefo cyrraedd Aber, da chi'n disgwyl rhyw brofiad amieithus, hapus, mae'r myfyrwyr mae'r rhydd ac yn cyrraedd Aberystwyth ac yn y blaen. Ond mae'r gerdd mor unig a oeddwn i'n meddwl bod y llun yma mor dywyll ydi o, gweld rhywun yn unig yn croesi pont y myfyrwyr. Dyna beth sydd gennych chi fan'na, os ydych chi'n gyfarwydd. Mae'r coleg ddifetha yr olygfa i lawr y rast fel ydych chi'n cyrraedd Aberystwyth trwy adeiladu pont ar draws y ffordd sydd yn ymyrryd ar hyd y lle pen ydych chi'n dod i lawr y rast. Ac oeddwn i'n meddwl, wel, mae'r llun yma gen i, mae rhaid i fi ddefnyddio fo, mae'n ffitio yn berffaith i'r gerdd oeddwn i'n credu. Ac wedyn, efo'r ail un, wel, ella mod i'n camddarllen y gerdd, ond dwi'n teimlo rhyw ryddhad yn y gerdd yna, bod y myfyrwyr a Iestyn Tain ei hun yn cael ei ryddhau i fynd dros y byd i gyd, felly. Ac oeddwn i'n meddwl bod y pier iconig a'r machlud iconig a'r dridwyod yn hedfan yn ffitio hwnna hefyd. Arbennig iawn. A'ch atgoffa chi bod y gyfrol bod Geraint, a fi'n gallu gweld mae yna rai bobl yn siarad gyda Geraint Gaiwe nawr. Fi'n ffili gweld y llun, felly dyma'n enw. Fi'n cymryd mae'r un Elin Jones, a mae cadeirydd y pwyllgor gwaith, Dyfod Ceredigion, os ddim ymddiheuriadau i'r Elin Jones, os yna Elin Jones arall, yn archebu nawr fel un i siarad gyda Geraint. Ac yn mynd i gymryd mantes o'r clicio a chasglu nath Geraint i gynnig ar ddechrau'r sesiwn yma. Felly cofiwch bod modd i chi wneud hynny, mae modd i chi sgwrsio yn fyw nawr a threfnu i gael eich copi eich hun. Iawn ten, os ni mlaen i'r ola'r darlleniadau felly, ac ewn ni i gael cynefin gan Eirwen Griffiths, felly mi glywn ni cynefin gyntaf, a wedyn mi ddod nôl atoch chi eto Idris a Iestyn. Sefydlais nôl i Gymru 50 o flynyddoedd yn ôl bellach. Ers hynny rwyf wedi treulio llawer o amser fel artist, yn peintio fwyaf ac ysgrifennu o dro i dro am fy nghynefin. Trio dal y lan, falle, am y blynyddoedd y bues i ffwrdd. Cynefin. Dyma'r lle y taenwyd llueiniau yng nghau llain ar hyd y cloddiau, yng nghau pistill dan y dderwen, dringo yno ar bob cangen. Porfar gwanwyn, gwair a'r llafur, yno gwelyd gwerthiau natur. Dyma'r byd i ail ddarganfod pel y drau'r hael ar dir Cymreigdod. Golau sydd yn deffro'r lliwiau, llunio'r paent mewn llu gweiadau. Lliwiau llachar byd plentyndod, yn atgofion yr anwybod. A chydio'n llaw y lluniau yno, sydd yn bell ynghell fy nghofio. Na chi, Eirwen, mae rai fi weid, fydden ni'n hoff iawn o gael cader Eirwen. Enw edrych yn ei fyna, ddi edrych yn gader hynod o gyfforddus. Idris, sut beth o'ch chi ar draws cynefin felly, a beth oedd y cefndir o ran, chybod bod chi wedi dewis hon, le yn union gaethoch chi afel yndi, neu beth oedd y cefndir? Eirwen yn y dosbarth bydd yn cwrdd yn Llambed, lle Llywod y Canrif, a wedi nawr dachrau diwedd. Fy ni dys i ar draws Eirwen. Mae'n digol o Lanfer Cydogau, a wedi cymwyso fel athrawes a treulio oes proffesiynol yn dysgu yng nghanolbarth Lloegr. Ar ôl ymddeol, chi a'i gŵr nôl i'w chynefin hi i Lanfer Cydogau. A fel oedd e'n gweud, mae'n arlunydd arbennig ac yn arbenigo mewn hirluniau chynefin. A hefyd, mae felly yn ei cherddi.
Ôl y brwys paent ar y geiredau, ar ei geiriau a'i delweddau hi. Mae'n amlwg na bod nhw'n gerddi gan artist. Yn sicr. Ac am hwnni, pan chi'n sôn bod y brwys a brwys paent yna'n barod, Iestyn, falle bod oedd y dechnau gwahanol eto fan hyn o fynd o'i chwmpas i ddod o hyd i'r darlun sy'n cyfleu cynefin fan hyn. Mae'n olygfa fendigedig, os gael ei weid. Yn ei chi fan hyn, Iestyn? Farwydd iawn i chi fan yna. Mae'n un o'n hoff lefydd i yn heblaw am wallog. Os da chi'n mynd o gwmpas Pumlimon, dod o Pumlimon i lawr o'i gyfeiriad Tal y Bont, mae gennych chi Cwm Ceilan. Ac fel da chi'n dod rownd y gornel, da chi'n mynd ar y gornel siarp, a mae yna ddwndwn mawr o'ch blaen chi, a da chi'n poeni. Ond mae yna le bach, y gryd gwartheg, allwch chi dynnu mewn a edrych a syfrdanu at yr olygfa hardd sydd yna. Da chi'n gweld Ceredigion bron o'r top i'r gwaelod a draw i Sir Benfro ar ddwrnod braf yna. Ac pe bawn ni yn un o'r cynefin yma, nid o Sir Fôn, leciwn ni feddwl mod i'n dod o fan hyn. Ac felly, oeddwn ni ddim yn gymaint yn chwilio am rhywbeth yn y gerdd, ond oedd yng nghalon ni, oedd fan hyn yn gynefin i fi, felly un o'n hoff lefydd i yn y sir. Ac mae o'n cwmpasu lot fawr o sir. Wedyn, dyna sydd oedd y llun yna i'n meddwl i ar y pryd. Felly, mewn ffordd, fi oedd ddim yn jobyn mawr iawn i chi feddwl. Hynny yw, mi'n ddoth y llun yma yn amlwg iawn i chi yn syth, felly, dydw fe? Do. Fes i'n nôl i ail dynnu'r llun, oedd gen i lyniau tebyg, ac oeddwn ni'n chwilio am dywydd brafiach, felly i adlewyrchu mwy clir oeddwn ni dweud. Ac dyna neithbwyd. Os rhywun eisiau dilyn y llwybr yna, byddwch yn ofalus, mae'r ffordd yn beryg bywyd i fynd i lawr ffordd yna. Mae'n gul, mae'n droellog, a mae yna ddwndwn mawr un ochr i chi. Felly, os nad ydych chi'n gallu bacio car yn dda iawn, peidiwch â metro'ch hun. Wi yn go gyfarwydd ni, oedd yn hadci wedi cael ei fagu yn Nghwm Tynant, a gweud y gwir, felly dyn ni ddim yn bell iawn yn y parthau yna, ond wi yn ymwybodol iawn, mae'n bod chi'n gwybod yn iawn lle chi'n mynd, ond yn ewedig os yw'r tywydd yn go arw. Fi'n credu bod Idris yn cael bach o drafferth, fi'n credu, bod Elsie wedi dod i drio cynnig help llaw yn y fan yna. Gael mynd i chi Iestyn, pe na bai Covid, os yna unrhyw beth fyddech chi wedi gwneud yn wahanol fan hyn, os yna unrhyw beth fyddech chi'n teimlo, fyddai'n neis, ni wedi gallu bod yn rhad yn rhydd mwyn gallu mynd y cam pella yna? O sawl lle, i ddweud y gwir, does dim angen llawer o esgus i fynd i gyrru o gwmpas yn hamddenol, o gwmpas ffyrdd cefn gwlad Ceredigion, nag oes, mae le mor braf, da ni mor ffodus. Ac mae Idris wedi dweud, dim jyst tirwedd corfforol a glaswellt a pethau da chi'n gweld, ond hefyd blasu chydig o'r tirwedd diwylliannol sydd yn y sir. Felly, da ni wedi lecio wneud mwy o hynny. Ac oedd na un llun yn arbennig o gen i yn fy meddwl, a dwi wedi methu gael o, ond dyn ni'n neud y gorau o'r sefyllfa, sef y llun o Euros Lewis. Achos mae'r gerdd yn sôn am, sydd ganddo ni yn sôn am Euros yn foliant iddo fo ar ei ymddeoliad o theatr Felin Fach. Oedd hynna spel yn ôl. Ac felly, o gen i ddarlun oeddwn ni eisiau tynnu yn ymhen o Euros ar lwyfan Felin Fach. Ond fydda hynna hyd yn oed yn amhosib nawr, heddiw. Fydda chi'n cael mynd i'r campws heb sôn am fynd i mewn i'r theatr. Felly mae'r llun sydd yn y gyfrol yn dangos yn ei swydd newydd fel petai, yn annog gweithgaredd cymunedol efo pobl ifanc ar draws y sir, ar nifer y prosiectau sydd wedi tyfu allan o'r profiad gafodd o'n weithio yn y gymuned yn Felin Fach, siŵr o fod. Ie.
Ac Eddan Rhys Davies i Eros Lewis yw gyfarch ar ei ymddeoliad o theatr Felin Fach. Felly, mae yna deyrnged yn cael ei rhoi hefyd i gymeriadau sy wedi ac unigolion sydd wedi bod yn hynod o weithgar. O'ch chi'n sôn gynnau Idris am y ffermwyr ifanc, ond mae yna unigolion hefyd yn sydd wedi gweithio'n ddiflino yn y sir hon. Oes, fel Eros Lewis ein arall yw John Roderick Rhys. Mae'r gerdd iddo fe ac i'r gymdeithas. A sefydliadau wedyn fel Gwyl Nôl am Lan yn Llangrannog, Sadwrn Barlys yn Teifi, a Neuadd Pantycelyn yn Aberystwyth. Mae cerdd Cywydd hyfryd â Eirig Salisbury ifanc i amser yn Neuadd Pantycelyn. Canu ifanc, canu fydd ysgwyddodd ni dros y gyswllt gorau. Yn sicr mae'n amrywiaeth. Wi'n credu o'n i'n sôn ar y ddechrau'r sesiwn bod Elin Jones, cadeirydd Pwyllgor Gwaith Steddfod Ceredigion, oedd fod yn 2020, yna yn 2021. Ac yn 2022 nawr fe fydd hi. Wi'n gweithio chi nawr, fe fydd hi'n cael ei chynnal yn y flwyddyn honno mewn chydig dros flwyddyn ac israel i aros nawr tan y genni'r Steddfod ar y ceien yn Tregaron. Felly'n gobeithio bod Elin yn mynd i allu ymuno gyda ni nawr os di hynny'n bosib trwy'r cyfrwng hwn. Fi'n gobeithio byddai'n gallu gweld hi mewn unrhyw eiliad nawr. Wedi gallu gweld hi henw hi, a dyna hi. Elin, shwmai? A wedi dadfywtio hefyd, da iawn, heb i fi ofyn hyd yn oed. A mae rai fi mewn cefnir ti'n ôl, ti'n neud i ti edrych fel angel. O'n i heb styried. Beth oedd tu ôl fi, i weid y gwir, pan nes i styl lawr ar y gader yma. Felly, oedd hwnna ddim yn fwriadol, credwch na beido, fod yr golen a tu ôl fi quite fel yna. Felly, mae'n hyfryd cael ymuno gyda chi. Fel mae'n digwydd, fi'n gwybod gyda chi weld rhywfaint o anfanteision Zoom ar ddechrau'r cyfarfod, ond un o fanteision cyfarfod rhithiol yw mod i wedi gallu bod mewn 2 gyfarfod heno, sef yr Lansiad ar gyfer cerflun, codi arian ar gyfer cerflun i Granogwen, gyda darlith Jane Aron, ac fe gafodd yr Lansiad yma i gyfeirio ato yn y cyfarfod hynny ar llyfr yma hefyd, ac felly mae'n haws o beth o lawer yn y byd rhithiol i gallu gwneud 2 gyfarfod ar yr un noson. Felly mae'n hyfryd, ges i weld copi o'r llyfr heddi, dim ond yn electronig, a dyna pam mae angen copi caled arna i yn Aberteifi Dydd Llun gobeithio. A mae rhaid gweud ges i'n nghyfareddu gan be weles i oherwydd yr amrywiaeth sydd yna o gerddi, o feirdd gwahanol amrywiol ac ar holl fywyd Ceredigion yna. Dwi ar fi'n cychwyn, a dwi ddim yma i ganfaso yn glo iawn, dwi'n gweud hynny, ond dwi ar fi'n cychwyn ar 6 wythnos o ymgyrchu fel pob ymgeisydd arall yn Ceredigion, ac fe fydd y llyfr yma o'i edrych arno fe bore yma, yr cydymaeth perffaith i fi wrth i fi hala fy ddyddiau a wythnosau nesaf yn mynd o un pentre i'r llall, ond dim ond ar ôl i'r rheoliadau llwyr ganiatáu hynny. Ac wrth gwrs, dyna beth sy'n dda hefyd am y gyfrol, ac fod yn drist o beth fod i ddim yn gallu cael i lansio a'i chyflwyno adeg Eisteddfod Tregaron Ceredigion, achos dyna'r lle perffaith iddi i gael ei chyflwyno. Ond wrth gwrs, mae'n ffordd o fagu blas i bawb am yr Eisteddfod hynny pan ddaw i'n 2022, ac am ddod i Ceredigion hefyd, achos meddyliwch chi am y cyfnod clo yma, mae yna gymaint o bobl sydd falle wedi cael ei magu yng Ceredigion, sydd wedi methu dychwelyd i Ceredigion i weld i perthnasau neu ffrindiau, neu i ddod i Ceredigion dros yr wythnosau'r misoedd diwethaf yma. Ac mae'r gyfrol yma yn ffordd o roi rhywfaint o Ceredigion, nid dim ond i ni'n hunain sy'n byw yma, ond hefyd i bawb sydd naill ai wedi'n gadael ni'n i fyw rhywle arall neu sydd yn ymweld â ni o dro i dro. Felly mae'n
hyfryd o gyfrol. Fydd hi'n gydymaeth i fi am yr wythnosau nesaf yma wrth i fi fynd o un lle i'r llall yng Ceredigion, a dwi'n siŵr bydd gymaint mwy na hynny yn elwau gweld i agoi. Ac mae'r cyfuniad o olygfeydd a delweddau gyda'r gair a'r hyn sy'n cael ei ddychmygu yn y geiriau hynny. Dwi'n meddwl fod e'n gyfuniad hyfryd iawn. Mae gyda fi'n ymddiheiriad i wneud i Estyn yn benodol siŵr o fod, oherwydd dwi newydd heddi orffen un taflen ar gyfer yr etholiad, a mae wedi mynd i'r argraffwyr, dwi'n meddwl, ond ni wedi defnyddio'r union un ddelwedd ar y clawr y daflen, y peth sydd ar clawr eich llyfr chi. Dim dylun di, Estyn, fel mae'n digwydd, ond y llun yna o'r arfordir o dop Aberarth am Llanrystyd a Llanon a lan ymhellach am Blaenplwyf a Consti. Mae'n ddelwedd arbennig iawn gyda ni yn Ceredigion, ac fe fydd yna daflen etholiad hefyd yn lando yn nhau pobl dros yr wythnosau nesaf. Mae gyda'r un ddelwedd arni. Felly ymddiriadau cyd-ddigwyddiad llwyr yw hynny, ond mae'n ddelwedd gryf iawn o Ceredigion. Dyna ni wrtha i. Diolch yn fawr i chi am ofyn i fi weid ychydig eiriau. Pob dymuniad da i'r gyfrol, ac mae'n bwysig fod geiriau a delweddau Ceredigion yn cael ei cadw, yn cael ei amlygu i'r byd, a mae'r gwaith sydd wedi mynd mewn yn fawr, dwi'n siŵr, a dwi'n ddiolchgar i Idris, Estyn a phawb arall sydd wedi bod wrthi'n creu'r gyfrol yma. Felly, pob lwc i bob siop fydd yn ei gwerthu hi. Diolch Elin, a phob lwc gyda'r trefniadau, wi'n teimlo fi wedi bod yn gweud yn ers 2 flynedd bellach pob hwyl efo'r brifwyl. Mi ddawi, chi wedi hen godi'r arian, felly sim eisiau poeni am hynny yn agos, ond na gyn ni angen nawr ryw bach o lwc a bach a gobeithio mewn blwyddyn a chydig o fisoedd, blwyddyn a hanner, a wi'n gwybod ni fydd yn sicr yn steddfod bydd yn y llyfrau hanes, a wi'n gwybod fydd yna dipyn o gynnyrch barddonol a chynnyrch celfyddydol ar ôl yn ei hefyd, oherwydd bydd hi'n steddfod special iawn gan bod ni wedi aros mor hir amdani hi. Diolch Elin. Gai ofyn cyn cloi, Idris, chi wedi mwynhau bod yn olygydd y tro hyn? Chi ddim wedi rhoi cerdd eich hun yna, Idris? Na, wedi mwynhau, oedd yn orchwyd bleserus iawn. A hefyd gai ddiolch o galon i Alaw Mai Edwards, barddas am yn hywys i drwy'r holl broses. Dywys i ar gyfrol trwy'r broses. Mae wedi bod yn arbennig. Hefyd, diolch i Merion Edwards a staff y cyngor llyfrau am bob cefnogaeth. Ac hefyd i Alaw Griffiths am hyrwyddo'r gyfrol stod y mis diwethaf yma, ac i chithau Iola Wyn hefyd. O, mae'n iawn. A diolch i Elsie hefyd sydd wedi bod wrth eich ochr chi fyna chwarae teg hefyd gyda'r dechnoleg yma hefyd. Mae wedi bod yn waith tîm yn sicr yn dydi? Wel o di. A gwaith tîm efo chi hefyd, Estyn. Os dwi'n gwybod bod chi wedi gweud bod Marian wedi bod gyda chi pan chi wedi bod yn gallu, pan o'ch chi gallu crwydro o amgylch y sir i ffeindio'r delweddau gorau yma. Neu, da ni'n double act go lew. Chi'n gwybod bod chi'n gweld, chi'n gwybod bod. Felly, diolch yn fawr iawn, gai i weid hefyd, a diolch i barddas am roi cyfrol mor bendigedig ac i'r alawon fel i ni'n galw nhw, i Alaw Mai ac Alaw Griffiths. O'n i'n gweud bod yna 2 alaw a 3 ohono ni fan hyn i gyd yn dechrau fo'r i-dot hefyd yn henwau. Mae wedi bod yn hawdd iawn i fi gofio heddi wrth i'r co ddim bod cystal a beth oedd e. Felly, i bwysleisio eto, wi'n gwybod Elin, bod ti, siwr falle, ti oedd y cyntaf i archebu, gwed, trwy'r broses mae heno? Ie. Felly, wedi gweld neges o rwle fan hyn, llongyfarchiadau ar y gyfrol ar y defas, ac mae'r Alban ar y blaen. Di hynna'n gywir? Wel. Hynna'n golygu bod ar hyn o bryd, mae'n edrych yn yr awel iawn bod Cymru mynd i ennill
bencampwriaeth heno felly. Ac oes cwbl o negeseuon eraill, mae nifer fawr o bobl yn diolch i'w gilydd, i ni genedl sy'n hoffi diolch i'n gilydd, a mae diolch yn bwysig iawn iawn yn yr oes hon hefyd. Felly dyma'r gyfrol chi, cofiwch am Geraint felly, a wen Teifi, ac mae yn cynnig gostyngiad o 10%. Mae ar y ffordd i'r siopau, neu os nag mae wedi cyrraedd y siopau ar hyd a lled Cymru bellach. Mewn da bryd yn sicr ar gyfer y Steddfod. A wy'n gweld, ddim yn ei llawer o waniaeth a bod yn hollol onest. Fi'n credu oedd hi'n bwysig i bod hi'n dod allan nawr ar ôl aros cyhyd hefyd oherwydd yr amgylchiadau yma. Felly, wy'n credu ar hynny, mi drosglwyddai'r awennau nôl at un o'r alawon at Alaw Griffiths, ac wy'n gallu gweld, Tudur Dylan yn ymateb yn gweud bod hi'n gyfrol hyfryd, ydy mae yn sicr mai. Felly, nôl ato ti, Alaw. Helo pawb, na ddim eich cadw chi rwan. Jyst eisiau deud diolch am eich ymynedd chi ar y dechrau. Dwi'n meddwl bod fi wedi chwysu fel ers talwm iawn. So diolch yn fawr iawn i chi am aros hefo ni. O'n i'n gweld bod y niferoedd yn dal i fyny, so mi wnaethoch chi aros hefo ni. Diolch o galon i chi gyd. Dwi'n meddwl dwi'n siŵr y bysach chi'n cytuno, y gawn ni rannu'r fideo bach na eto rwan i ffarwelio, y fideo sydd yn wel, na ddim deud dim mwy, na jyst i dangos i. A diolch i Elin hefyd am ddod ato ni ar noson brysur iawn i chi. Diolch Idris a Iestyn, dych chi werth y byd i gyd. A diolch i Ola hefyd am edrych ar yn holen ni heno. Nos da bawb. Si'n neud yr un cywir ni. Sy'n help yn bysau. Dyma ni. Hwyl i chi. Môr a mynydd, gan Dafydd John Pritchard. Mae'r llun mor agos heno, ac mae'r byd yn crwydro hyd y prom. Cariadon chwil yn sibrwd fel yr haul, a cheia yd yw'r tonnau'n siffrwd yn y bai. A mil a mwy o straeon a anesion sydd i'w hadrodd a'i hailadrodd ddechrau ha. A phawb yn chwilio'n astyd am ryw ffydd o hyd, fel plant a'i gwenau hufen ia. Mae'r llun mor agos heno, ond yr un yw'r pellter heddiw a gyfori. Does ond symud di symud y dŵr, a'r llun fan hyn yn newid dim o oes i oes. Mae'r tonnau'n llepian y copawon pell, a phobl hyd y prom yn cyfarch gwell.